I've been dreaming. 안녕하세요. 서울 프리미엄 배기 튜닝 102 커스텀입니다. 오늘 소개해드릴 차량은 람보르기니 우루스S 모델입니다. 요번 S 모델 제일 최근에 나온 모델이고요. 중통 핸드 작업과 그리고 모듈 작업 진행하였습니다. 람보르기니 이 고성능만의 배기음을 아주 최대치로 100% 키워드렸는데요. 자, 예열음 모두 진행해서 바로 소리 한번 들어보겠습니다. 악셀 쳐줘. 자, 그럼 짧고 굵게 주행 영상 가보겠습니다. 자, 출발. It's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it.